Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. I asina ei, un felis meinta pueblo di Kòrsou, un bia mas danki pa kompañá nos den e programa Un Mihó Kòrsou Ta Posibel. Awe, djasabra promé di febrüari 2014, un programa un bia mas speshalmente prepará pa boso i un danki pa permití nos drenta den bo kas, den bo seno di trabou òf den bo outo atrabes di e frekuensha 99.7 FM. Mi ta menshoná mesora e puntonan di kontakto pa ku e programa aki, sinku diesocho, bintikuater sinkuenta i ocho pa e WhatsAppnan, e BB-pin di MFK 265 FB 17B, mi ta bolbe ripití, 265 FB 17B, nos kanal di MFK, obviamente ustream.tv/channel/Schottegerrit ku awe, dor ku nos ta transmitiendo live for di studionan di Radio Mas 99.7 FM. Nos no ta bezig ta stream na e momentonan aki pasobra nos tin e Hyundai Elantra nobo, nobo, nobo para kon kon crees kon GBDM ko pasarela di Radio Mas. Well, riba e pasarela di Radio Mas awor aki e Hyundai Elantra nobo nobo ku bo por gana solamente pa sinku florin ta para aki na nan na Fosfaatweg number 8 na Radio Mas su studionan kaminda bo por pasa ranka bo blachi for di e bukinan ku ta e numbernan ku lo hunga riba biyechi dia 27 di mart 2014 awor. Sinku florin so soshonan. Nos tin ku rematá e outo pasobra un famia mester gana e outo aki. Pero manera ta un kustumber kaba e programa aki lo wòrdu di upload den oranan di mèrdia djaluna riba nos kanal di YouTube. Bo ta bai na youtube.com, bo ta search Gerrit Schotte, bo ta haña nos kanal i bo ta haña e programa aki kompletamente di upload. Awe nos tin un programa speshalmente prepará pa boso i nos tin un invitado speshal, manera ya kaba ta un kustumber riba djasabra semper bai nos tin un invitado i den e kaso aki awe nos tin señor Oswald van der Dijs òf mihó konosí komo Ossie. Ossie, bon dia. Bon dia, señor Schotte, pero despues den e programa permití mi. Dal bai, dal bai. Gerrit. Gerrit. I pueblo di Kòrsou, bon dia tambe. Un plaser di ta presente. Sí, awe nos ta bai papia un tiki riba Fundashon Hustisia Sosial. Un fundashon ku tin su sede ayanan na Schottegatweg Noord i ku tur djasabra for di siman pasá ta organisando debatenan ku pueblo riba tópikonan ku nan ta konsiderá ta importante pa nan tira un lus riba nan. Anto awe tambe tin un debate den oranan di atardi bai kue anochi. Anto e tópiko ta? Refineria, futuro di nos refineria. Korekto. Ke men, pueblo di Kòrsou, debatenan ku ta wòrdu organisá dor di Fundashon Hustisia Sosial, pero nos ta elaborá un bèki ku señor Ossie van der Dijs riba esaki. Tin dos anunsio ku mi kier a duna promé. Por sierto, kondolensia ainda pa pèrdida di bo suegro, señor Bochi Dantje, ku e entiero tabata ayera. Forsa na famianan i tur esnan ku ta yegá, obviamente, na e persona aki ku a biba, el a biba su edat. Sí, danki pa e sosten. Tabata un hòmber masha great ku a duna nos ehèmpel di hopi humildat i hopi amor. Sigur, sigur. E tambe a firma pa reforma. Korekto. I nos a papia, dos luna pasá nos a papia ku Bòchi, hòmber den su kas, e hòmber ki tabata bei bei. Sa presis, e ta e ta skucha dos radio pareu riba su sofá. Korekto, e ta tin masha, e ta tin dor en dor ki ta pasando na su pais i semper e tabata buska moda di di un forma of otro. vosiferá su ofisionan i kontribuí tambe na trese kambio paso semper el a perkurá pa bai bota. Korekto, korekto. I tambe nos kier a felisitá señora Maria Samson, e señora di mas edat den nos pais, Chris. Sa kuantu aña e señora a sibe? 108 aña. Hm? Un señora ku a kumpli awe, señora Maria Samson, un saludo na henter e famia, tur bo nietunan, bisnietunan, tur famia, yunan, rumannan. Señora Maria Samson awe 108 aña. Ojalá nos por yega sikiera 90. Ha? I obviamente, manera bosan sa awe, nos ta kinanan na Radio Mas, Goede Hoop, Fosfaatweg number 8, E auto nos tin cu remate. Poco organisacion ora nan tene un fundraising, ora e premio keda den, bestuur ta dicidi toch cu hende mester gane. Den e caso aki MFK su bestuur un par di siman pasa a dicidi cu mester remata e auto, un famia mester gana e auto. Shownan pasa na Radio Mas, studionan di Radio Mas akinan na Fosfaatweg number 8, Goede Hoop, bin scohe bo blachi, Dos, tres, kuantu ku bo ke, bo ta skohe nan for di e bukinan, ranka nan bo mes, yena bo nòmber, sinku florin so so. Un Hyundai Elantra nobo nobo, 27 di mart 2014. Osi, Fundashon Hustisia Sosial. Splika nos, laga pueblo komprendé kiko e meta di e fundashon aki ta, anto e sede unda e ta, pakiko tin debatenan ta wòrdu organisá, anto kiko ta e lokual ku bosan ke alkansá finalmente ku tur e debatenan riba djasabranan. Sí, pa kuminsá nos tur sa e situashon grave di Kòrsou ku ta kuminsá ku un falta di liderato total tantu den sektor públiko i privá. E falta di liderato ei ta krea un malestar sosial i ekonómiko, e ta manifestá tambe su mes dor di mal gobernashon. Sektor privá, i mi ke asentuá ku hopi bo ta weta na Kòrsou kon distinto na otro paisnan, bo ta weta ku un sektor privá ta mòndig, bo ta weta tambe un pueblo mòndig, un sektor privá ora mi ke men abogadonan, bankonan, kompañianan di seguro, notarionan, akountantnan ku no ta para weta kon un pais ta deteriorá i kaba na nada pero ku mas bien ta tuma inisiativa pa trese kambio positivo i nos no ta weta esei den nos sektor privá. I pueblo tambe ta a wòrdu eduká pa un momento dado aseptá e situashon, pasobra si e pueblo bai tuma akshon e ta bira pió pasobra e ta tuma represaria ku tur eseinan. Anto tur e situashon aki, tur e situashon aki tin ta bai tin konsekuensianan aun muchu mas grave pa nos pais ku loke nos ta bibando n'e momentonan aki. Kua konsekuensia? Bo ta wetando kon tur nos medionan di produkshon ta pagando, ta manera belanan ku ta pagando, dòk, nos refineria, ke men ku nos ta bai pèrdè tur e medionan di produkshonnan ei i esei ta bai trese kuné ku divisanan ta bai skarsia den nos pais. Ora divisanan skarsia ta nifiká ku kosto di bida ti subi pasobra e florin no ta bai mal mas loke ta bal, kosto di bida ta bai subi i pueblo no por bai kumpli ku su hipotek. Kaminda e ora e por pèrdè su kas. Ke men e tur loke nos ta wetando, e direkshon ku nos ta bayendo ta un direkshon funesto. Anto ta p'esei nos a tuma inisiativa pa duna un grano di arena pa trese e kambio grandi ku ta ku nos tin mester. Ke men mi sa ku por ehèmpel e slogan di reforma ta un mihó Kòrsou ta posibel pero laga nos por tin asina un hopi mas mihó Kòrsou ta posibel hopi mas paso e ta nos ta bayendo den un direkshon asina robes ku no e e un ta mihó e mester ta e mester duna un kambio di shen ochenta grado. Korekto. Anto e ora e inisiativa di nos ta pasobra nos sa, nos ta weta klaramente ku Kòrsou i su hendenan tin hopi potensial i no por permití pa e potensial ei wòrdu desperdisiá. Nos ta na tempu ainda, pero nos mester aselerá i traha riba esei. E Anto. fundashon a lanta e aña aki òf e fundashon ta eksistí for di ki tempu? No, e fundashon a lanta aña pasá i. Su metanan statutario ta ku e ke e fundashon ke boga pa e leinan eksistente wòrdu respetá i kaminda ta nesesario trese kambio na e leinan, tambe formulashon di manehonan ganadó, manehonan den tur área, den área ekonómiko, finansiero, di edukashon, áreanan sosial, osea tur e manehonan ku ta falta òf ku mester wòrdu modifiká. Tambe e fundashon ta boga den su metanan statutario pa e propiedatnan dje pais wòrdu bon manehá, ke men tur su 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 aktivonan, tur su rekursonan natural i tur su aktivonan material pa nan wòrdu bon manehá i pa nan produsí pa e pais. Tambe yuda logra e kompetitividat ku Kòrsou tin mester pa krea kuponan di trabou, pasobra Kòrsou ta un pais ku no ta kompetitivo pasobra ta muchu kostoso, pero no esei so, sino tur e problematika di gobièrnunan ku no ta estabel ta mina e kompetitividat di Kòrsou pa atraé invershon i krea kuponan di trabou. Tambe si funshonarionan públiko òf den sektor privá ku ta responsabel pa mal maneho, desperdisio i froude, tene nan responsabel. Tambe yuda krea e lidernan di futuro, nos hóbennan, nos ke traha fuertemente ku nos hóbennan i yuda nan weta loke ta pasando den nan pais i kiko ta e kaminda ku mester kana pa sali for dje nan. Anto ta p'esei tin riba djasabranan e debatenan organisá papiando riba tópikonan kaminda e hóbennan aki por bin i tuma i haña informashon for di esnan ku ta sintá riba e stul òf tabata sintá òf ta sintá den parlamento. Pasobra awe tin un debate i e debate ta bai over di e tópiko refineria Isla. Ke men un hóben, un ku ta skucha na e momentunan aki, ku ta interesá di haña informashon over di lokual ta e e nan nos bisa e drive ekonómiko ku e refineria Isla ki ta trese bou di sirkunstanshanan e último shen añanan a permití nan hasi hopi kos, Shell, despues PDVSA. Awe modernisashon di e refineria ta algu na su lugá i ta algu ku ta e úniko manera pa bo por sigui ku e refineria. Esaki ta informashonnan ku awenochi den un debate un hóben, un persona ku kier apsorbá mas informashon over di e tema aki por ferwagt den e panel ku ta bai tin diskushon i debatí huntu ku pueblo ku ta einan. Korekto, pasobra meskos ku ora ku nos a wòrdu nombrá komisario den e gobièrnu anterior di ku tabata wòrdu presidí pa nos prome minister Schotte y nan a tuma iniciativanan pa nos haci huiswerknan, huiswerknan cu nos tin di comparti ori cu e hobennan pa nan tambe por ta cla y comprende tur e oportunidadnan cu tin y con por haci uso di e oportunidadnan ey. Ken ta e awenochi den e panel di discusionnan? M'a comprende cu señor Gijsbert a wordo invita y tambe señor Cooper door cu ta hendenan cu tabata hopi envolvi cu. Ingeniero Charles Cooper y bo persona. Y mi persona door cu mi tabata presidente comisario. Corecto. Ossie, ba ba sigui locual a sucede den e dianan aki na Aqualectra? Basta. Ok. Si, basta, si. Nos a comprende cu na aña 1999 naci un inversion riba un central di telefon. Na aña 2009 UTS aparentemente a indiká na nan ku e sentrale di telefon aki ta opsoleto, e ta el a yega su fecha. Den un kompania normalmente un sentral di telefon den kuantu tempu bo ta skrijf af? No mas ku sinku aña. No mas ku sinku aña. Anto sey ke men. Ademas hopi bes si tin teknologianan nobo bo por hasta. Bo ta bai mas lihe. Bo ta bai mas lihe. Korekto. Pa pasobra bo ke aprovechá e teknologianan ei. Kon por ta ku un kompania di gobièrnu na 1999 ta instalá un sentral di telefon, na 2009, dies aña despues, nan ta bisa nan ku tende kishonnan si bo no kambi'el Bo ta bai tin problemanan serio. Anto den aña 2014, kuater siman pasá, e sentral di telefon a crash. Nos a komprendé ku e sentral di telefon di Aqualectra no ta funshonando, anto ku UTS ta yudando Aqualectra instalando directe lijnen, telefonnan direkto den departamentonan pa e departamentonan por haña yama otro. Esei ke men ku awe un kompania Esun ku ta produsí awa ku koriente. Den e pais ku tin un monopolio di naturalesa, aparentemente a pretendé di drei ku un sentral di telefon ku ta eksistí for di 1999, finalmente el a crash den 2014, anto awor aki mester ke meme un ko ku Radio Mas tin un number di telefon, kuater bia ocho nuebe nuebe shete, anto kantor por ta tin otro number di telefon, ocho seis ocho dieskuater bintidos, pa Crespo yama Gibi den su kantor ku ta un departamento di operashon. Cres tin ku hisa e telefon kuater bia ocho nuebe nuebe shete his'é yama ocho seis ocho dieskuater bintidos pa e por haña Gibi ku ta den e mesun kantor. Aqualectra na e momentonan aki nan mester a instalá liñanan direkto den e departamentonan pa nan por hisa un telefon yama otro. Nan no tin un sentral di telefon. E kos ei ta lokual nos tabata menshonando aworat ei, ku mester tin efisiensia, responsabilidat, mester tin bon maneho, pasobra obviamente ora un kompania yega na e e margen di inefisiensia aki, ku asta su sistema di telefon a crash pa motibu di negligensha, mi ta kere ta bisa nos hopi di lokual ta sosodiendo den e kompanianan aki. Klaro, pasobra I mi no ta spera, pasobra nunca bo no ta spera nada malo pa nada den bo pais, pero mi tin miedo tambe cu algo similar por pasa cu e sistema administrativo financiero dje compañia. Di facturacion? Di facturacion, di cobro, di Bon, e ta administracion. sosodiendo n'e momentonan aki cu UTS. UTS tin un sistema di facturacion nobo atrobe cu ta bezig dunando korting. E ADSL ta costa 149 florin, OB ta 9%, Ora bo ku e 149 plus e OB, e tarifa ta, e total ta supos di sali 150 i pico florin, e factura ta saliendo na 143 el. Sí, ta p'esei e kosnan ku nos ta eksperensiando den nos pais ta insolito. Si bo wak ku Aqualectra, e apart dje telefòn, su core business, osea su nogoshi prinsipal ku ta produsí koriente di un forma efisiente i efektivo, e ta drai riba Greco. I ora a traha tur e proyektonan i a kuminsá manda nan bai, a bin e gobièrnu golpista i a buska tur e agregonan bèk. Korekto. Ke men ta kosnan insólito total ta sucediendo den nos pais i ki ta pasa? Hustisia Kòrsou e ora ke ke hasi un trabou hopi fuerte ku tur siudadano, ku pueblo en general, pa pueblo en general tuma responsabilidat riba su propio destino. Ku otro palabra, osea, pueblo mester ta, na promé lugá, desaroyá un outoridat moral pa ku su mes i su famia dor di tuma responsabilidat pa, por ehèmpel, su salú, su propio edukashon, kumpli ku su trabou, hasi deporte, kuida su famia, pa ku e outoridat moral ei tambe eksigí pa loke ta pasa den su pais ta kosnan no insólito sino kosnan ku ta krea prosperidat i eliminá tur e abandono i deterioro ku ta eksistí den nos pais. Ke men, pero e kon aki ta insólito tur tur dia na Kòrsou na lugá di nos ta papiando di kon nos ta proyektá nos pais den mundu, kon nos ta bai dilanti, ki proyekto nos ta bezig kuné, nos ta papiando di e barbaridatnan, di e kosnan insólitonan aki ku ta susedé den nos pais, kaminda na Banko Sentral tin komple ye kosnan robes ta tuma lugá, un kompania manera Colectra ku mester ta un aktivo pa e pais, ku ta yuda krea kompetitividat, mas bien ta yuda stroba desaroyo ekonómiko, subi kosto di bida, empobresé nos hendenan, ku un tata di famia por a spar sèn pa yuda su yu bai studia, awor e e mucha hòmber ei òf e mucha muhé ta bin fo'i su estudionan ku debenan, ku yen debe, ku ora ku e tin tur e debenan ei, e ora ei e no ta fuerte pará pa tambe ta un luchadó pa trese kambio den su pais, pasobra ya e ta e ta e ta swak, pasobra ta yen debe, pasobra su tata no por yud'é Pasobra e ta pagando koriente ke no ta supos si paga, un koriente altísimo ke no ta supos si paga. Korekto. Anto awor bo ta menshoná Banko Sentral. Insólito, shonnan, pueblo di Kòrsou. Un Banko Sentral kaminda un presidente direktor di Banko Sentral a gasta bo plaka pa defendé John Deus, un hòmber ku a malversá 7000 mion euro na Europa ku a wòrdu sentensiá ku tin un kastigu ku a wòrdu resolvé atraves di pagonan di multanan di hopi miyones di euro, gasta plaka di pueblo di Kòrsou. pa paga bufetenan di abogado na Europa pa defendele. John Deus. Pero ta Schotte ta criminal pasobra aparentemente Francesco Corallo, cu ta un homber liber, un homber cu ta cana rond trankilamente liber, completamente liber, sin ningun acusacion, conoce of ta of tin amistad cu un persona cu tur dia nan ta trata di difama, pero hopi di nan cu ta papia malo di dje no sa ni ken e ta. E no tin un sentencia riba su cabes, manera John Deus. Anto riba presidente director di Banco Central niun ta durfi papia nada. Nan ta wardando riba e raport di Pricewaterhouse Hulanda prome ku nan por papia. Pero e tin amistad ku John Deus, ku a wordu sentenshá, ku a malversá 7000 miyon euro atrabes di permitnan ku Banko Sentral di Antias Hulandes atrabes di MC Tromp a duna. Anto, shonnan, tin mas kos. Tin mas kos. Ora bo bai analisá tur e manifestonan di biahenan kada bia ku John Deus a bin Kòrsou òf a sali den su avion privá bai fe Kòrsou, riba e manifest na airport, Straño ku por ta zona. Bo sa ken semper ta biaba biaha kuné bai fe Kòrsou? MC Tromp. Direktor di Banko Sentral, kada bia ku John Deus a bishitá Kòrsou, tabata aparesé riba e manifestonan na airport. Mi sa ku awor aki, despues di e programa aki, ta bai buska modo di shred tur e kompanianan di aviashon ku ta handle avionnan privá, wak ku nan por delete, erase tur e filenan di Pasado, kaminda ta log, tur e lognan ta wòrdu wardá, kua ta esnan ku ta biaha drenta ku avionnan privá i tambe ta biaha bai ku avionnan privá. Pero t'esei ta e Kòrsou ku nos ta bibando. Aparentemente, bo sa kiko e kos a para bira? I ta un konklushon ku nos ta sakando i mi ta kere ta bai bira un konklushon definitivo, ku aparentemente korupshon ta institushonalisá den e pais aki. Gravísimo, gravísimo, pasobra papiando di Aqualectra, Banco Central tambe tin cuenta y razón di duna ainda Claro, e riba 300 60 miyon. Correcto. Riba 300 miyon cu Aqualectra debe, pero cu el a ricibi unicamente 240. Yes. Oh, sí, bo ta doño tambe di un compania, un fabrica local, un dje poconan cu a sobra, segun mi, ora bo tin cu papia di industria den nos pais, fabricanan local cu ta logra produci un producto local. E yama Lovers. Correcto. Bosan ta produci lechi, bosan ta produci juicenan, bosan ta produci ice cream, bosan ta produci awa. Con por ta awe cu un fiansa den un Banco Central, instituto nan nos bisa cu ta supervisa banconan, cu juist tin cu analisa ora un banco emiti un fiansa contra di regla, anto falta e documentacionnan necesario, con por ta cu un Banco Central ta saca Treshe miyon florin sin un contract firma. No, pero esei no por ta. Ta p'esei e konan i pueblo di Kòrsou mester ta clear den e kos i mi ta kere ku tur dia ta birando mas clear. E konan ku ta susediendo na Kòrsou aki ta kosnan insolito, kompletamente robes, totalmente inaseptabel i ta p'esei nos di Hustisia Sosial Kòrsou ke yuda pa nos pueblo wak ku Kita e sentimentu di imposibilidat, e e sentimentu di Impotensha. impotensha, e sentimentu di miedu. Nos ke krea hendenan yen di kompromiso, determinashon i kurashi pa asina logra ta un lider i luchadó inkansabel pa nan pais i trese kambionan aki. Pasobra e kon aki ta insolito, no aseptabel i i i nos mester realisá ku, wak, meskos ku laga nos bisa ta real ku si nos no tank aworó nos outo ta para, ta real ku si nos sigui den e kurso ku nos ta bayendo ku e e bagamunderia, e kosnan insolitonan aki, ta real ku nos florin ta bai devaluá. Ta real, ta real ku e desempleo altisimo ku nos tin, kaminda un pais manera Merka ku 300 i piko miyon hende tin un desempleo di ku no ta yega 5%, anto nos ta banda di 11 ta bai 12, i esei i i i real por ta e ta asta mas tantu kaminda den nos hubentut 34% no tin trabou. Ke men e kosnan aki ta bai bira pió i i i ta ki ta kon nos ta hasi biba anto kinan kon nos ta hasi produsí? Ke men e kos aki ta ta un yamado nos ta den un situashon di urgensia i emergensia total i ta p'esei nos nos ke duna un man pa di un forma hopi drástiko i rápido yuda trese kambio positivo. Korekto. Reforma. Un mihó Kòrsou ta posibel, shona. Nos ta bai pa un break. Lòtnan ta bendiendo, a Chris? Sí, no? Kos ta hòt aki fonan, shonnan. Kòrda bon, sinku florin so so. E Hyundai Elantra bin freye. Bin freye. E ta pará riba e pasarela di Radio Mas. Manera nos amigu Gibi Doran mes ta yama su stupefo. E ta yama el e pasarela. Sinku florin so so. Un desishon mester kai i e desishon ta ku un hende mester gana e outo. Señor Schotte, a saca mi pa un breaking news. Ki a pasa? Monty, e auto keda den. Awor nos ta bay remate pa sinku florin so. Sinku florin? Si, sinku florin. Un famia mester gana e auto Hyundai Elantra nobo nobo. Un hende mester gana e auto. E Hyundai Elantra nobo nobo dje fundraising di MFK. Cumpra bo lot pa solamente sinku florin of Pasa na sede ku bo lòt bieu di aña pasá ku bo sinku florin, tuma bo stèmpel nobo pa bo ta den. Mas lòt bo tin, mas chèns di bira doño dje Hyundai Elantra nobo nobo aki bo tin pa solamente sinku. I si, pueblo di Kòrsou, nos ta kinanan manera nos a indiká den e programa Un Mihó Kòrsou ta posibel, pero no bou di e sirkunstanshanan aki, ah? Ò si? No. Bou di e sirkunstanshanan aki, e mihó Kòrsou no ta posibel. No ta posibel. E reforma di nos sistema electoral ta hopi necesario y ami. Electoral, pero di democracia den su totalidad Den su tambe. totalidad, den su Shownan, totalidad. Y awe, awe, despues di casi dies luna intensivo papiando cu mester bin un reforma na Corsou den nos sistema democratico, awe na Hulanda Un dje partidonan ku tin presensia den Tweede Kamer a lanta fe soño i a deklará, CDA wil democratie hervormen. Leider, e lider di CDA, Sybrand Buma, wil onze democratie hervormen en daarmee het vertrouwen in het systeem bij de kiezer terugbrengen. Buma, Sybrand Buma, a deklará awe den korantnan hulandes ku nan mester di reformá nan demokrasia pa asina por trese bèk konfiansa seka e pueblo votadó. Anto lokual nan ta papiando di dje ta forse aanpassingen. Nan ta papiando di kambionan radikal den e sistema di skohe esnan ku ta goberná nan. Forse aanpassing van het kiesstelsel. Tambe el a deklará ku mester bai over na un sistema di distrito, skohe parlamentarionan atrabes di un districtenstelsel. Tambe el a papia over di hòrtamentu di asiento. Buma wil verder dat we nu na een ruzie opstapt uit de eigen fractie in de Kamer of in de gemeenteraad zijn zetel in beginsel opgeeft. Buma ta deklará ku na momento ku tin kalke frikshon den un parlamento, gemeenteraad, ayanan nan tin diferente nivel di representashon di pueblo, ku e persona ta entregá su asiento bèk na su partido. Tenzij E persona ta un persona ku a saka voto preferenshal i ku obviamente ora e asiento ta di dje. A tarda, pero tardi òf trempan tur hende ta bin realisando su mes ku e sistema aktual ku nos tin na Kòrsou, ku tin na Aruba, ku tin na Sint Maarten i tambe tin na Hulanda, ku e sistema aki no ta funshoná. En todo kaso, Nos pa nos mes a deklará esaki dos aña pasá, desèmber 2012, ku bou di e sirkunstanshanan aki, e novela ku nos a wak, dos hòmber ku ta grita na un pueblo ku nan a rabia e manera ku un lider den e pais aki tabata insultá práktikamente tur hende ku nan a tumba gobièrnu pa motibu di su falta i siguiente dia nan a forma gobièrnu bèk kuné. pa motibunan di oportunismo, pa motibunan di gruponan ageno ku ta manehá nos poder. Un saludo tambe na Andrade, un di e sòldánan riba kaya ku tambe a show up aki banda na Radio Mas. O si, reforma, kambio. Pueblo mester tin mas poder den su man pa ora e disidí ken e ke pa gobern'ele, di bèrdat siguiente dia despues di sali urna elektoral, t'e persona ei, t'e señor ei òf e meneer ei ta gobernando su pais pa kuater aña. Korekto. Pasobra. E ta abnormal? No, no, ta asina e mester ta i. Abraham Lincoln a yega i trese dilanti ku un gobièrnu mester ta di e pueblo, e mester ta wòrdu butá dor di e pueblo i e mester ta pa e pueblo. I anto esei ta loke e reforma su resultado final mester e mester resultá einan. Pasobra ki ta pasa? A laga e kos aki bai muchu tempu kaminda nos a eksperimentá instabilidat di gobernashon. Anto dor di e instabilidat di gobernashon ei nos tin un retraso di invershonnan den nos pais asina grandi. Retraso sosial ekonómiko. Sí, un retraso di invershon ku a krese un un retra un ku a krea tambe un retraso sosial bárbaro. Anto e retraso ei ki e ta nifiká? E e osea e ta nifiká ku nos no tin sufisiente puestonan di trabou kreá. Anto si un pais no tin puesto di trabou, si no tin sufisiente kapasidat pa generá divisa, siendo ku komo Kòrsou nos ta importá tur kos i nos dor di e retraso den invershon no ta generá e kuponan di trabou ku e pais mester, anto ahorita kiko mester susedé anto? Ku nos hendenan mester kuminsá bai wak unda nan por bai biba otro pais? Unda nos hubentut mester bai traha? Na un otro pais? Pero kon e ta drenta otro pais? Pasobra ta nos bon por drenta otro pais Omar, ke men mester bai krea e kuponan di trabou i mester bai. Mester krea oportunidat. Korekto. Anto oportunidat bo ta kre'el na momento ku tin stabilidat. Anto stabilidat bo ta logra na momento ku nos regla nos bochincha politiko ku nos tin den nos pais. Korekto. I ta p'esei, Ossie, pueblo di Kòrsou, tur dia di nobo, tim di reforma ta den bario. Djamarse, 570 firma kolektá. Chris, djarason, 434 firma kolektá. Djaweps, 593 firma kolektá. I ayera djabièrnè, 642 firma kolektá. I n'e momentonan aki, tim di reforma ta den bario atrobe kolektando firma i mas firma. Firmanan ku ta dunando sosten na reforma i ta rechasando kategórikamente e sistema aktual ku nos tin. Pakiko? Paso simplemente nan ke eliminá mal gobernashon. Nan ke krea oportunidat den nan pais. Nan ke pa esun ku gana, esun ku wòrdu elegí dor di un ekspreshon popular ku ta un elekshon, ta esun ku dia mañan ta esun ku ta gobern'el, ku tin e derecho di gobern'el. No un hòmber di 854 voto ku no tin derecho di goberná bo, pero sinembargo si ta sintá riba e stul ta gobernando i tumando desishonnan. Ha? Desishonnan manera e kier a kambia resultado di un destaho públiko kaminda bo kompania Lovers a partisipá pa entrega di lechi i el a priva for di augustus aña pasá, aña eskolar nobo 2013, 2014, ku sinku luna largu kaba muchanan na skol no ta hañando lechi. Pakiko un dia den pasado, hopi aña pasá, Gobièrnu di Kòrsou a disidí ku muchanan tin ku haña lechi na skol? Ah, Ozzy? Pasobra aparte di ku na Kòrsou mes a tene tur e tur e estudionan nesesario pa i a yega na e konklushon kon importante ta pa nutrishon di nos muchanan uso di lechi skol, aparte di loke a tuma lugá na Kòrsou, internashonalmente E kos aki ta eksistí pa hopi aña kaba, inklusive den paisnan desaroyá. World Health Organization i i hopi pais na mundu ta promové entrega di lechi skol. Anto ta ta p'esei esaki ta atrobe ta un dje kosnan asina insólito ku ta susedé den nos pais ku na nivel no di funshonario públiko, pasobra e hendenan a traha nan trabou manera mester ta, pero na nivel di minister, di mandatario, di prome minister, di ministerraad, un kos asina ta wòrdu strobá, pará i krea e e i e i kousa daño na nos muchanan. Korekto. Un di e kosnan insólito mas ku ta susedé den nos pais, pero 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 ta lógiko, fe ora ku tin hende ku ta ku ta dispuesto di goberná sin ku nan tin e apoyo di pueblo ke men na. E ta duna bo di komprondé ku nan ta kla pa hasi tur kos. Korekto. I el a wòrdu kategorisá tambe komo e último medida ku Asjes i su koalishon a tuma. na aña 2013. Tabata e último medida kontra pueblo di Kòrsou, pero den e kaso spesífiko aki kontra nos muchanan. Korekto. I ta un bochincha ku a start nèt na momento ku 23 di desèmber nan a manda un karta pa bosan bisa bosan ku e proyekto di entrega di lechi na skol a para, a stòp. Korekto. Ta bai stòp e. Korekto. Pero ya kaba ta konosí i ta mas i mas bisto tur dia pueblo di Kòrsou ku i nos a bin ta publiká dokumentonan ku na un dado momento bosan mes por a komprondé kiko e ta. Anto òsi nos a yega i bis'el ku si ta bo tabata ta e kompania ku ta importá lechi, anto e kompania ku ta importá lechi tabata ta Lovers, nos lo a defendé nan awor aki. Nos no ta defendé abo pasobra bo ta e Ossie van der Dijs. No. Nos ta defendé e kousa di ku lechi ta wòrdu entregá, e mester ta un lechi 72 ora, no mas ku 72 ora ku el a wòrdu produsí, e mester wòrdu entregá friu, e mester tin e e ingredientenan pa konsumo di e mucha konforme lokual e normanan for di 62 di GGD i tambe e komishon di 1998 Schoolvoeding a indiká, ke men un lechi sin preservativo, un lechi ku ku nan nos bisa tur lokual nos ke pa e mucha haña den su kurpa den oranan trempan di meinta. Anto ta p'esei awe nos ta papia di Lovers. Pasobra si abo tabata esun ku tabata importá e lechi for di Alemania, ku tin ku pasa den un barku un luna largu, 30 dia, bo ta but'é den un magazijn, awoki nos lo a splika tambe komo parlamentario ku no, lokual gobièrnu ta hasiendo òf ke privilegiá abo ku ta importando e lechi, no ta korekto. No, apart, apart di esei ta tambe ku Pa colmo, nos como compañia local haciendo sacrificionan extraordinario y comprometi cu Corsou a contribui pa un prijs mas economico tambe. Pasobra a trece dilanti cu e producto importa ta mas economico, pero no a bisa si cu e producto ta 200 mililiter. Ke men pa, Menos, pa menos cantidad. Correcto. Ke men pa colmo nos ta mas economico tambe. Yes, Pasobra correcto. comparativamente. No, einan, einan locual Ivar Asjes a pubera, purba di haci ta blazer de boel. Asina nan ta bis'é na bon Hulandes. El a ski, anto, wak e documentonan aki nos ta bay publica nan djamarsa awor den e programa pa bosan weta con Asjes ta firma den e omslag dje documento pa nan bai hasi un herberekening paso segun nan a kalkulá tin un besparing. Pero loga e besparing ta fiktisio pasobra e 87 sèn p'e 237 mililiter loga e 77 sèn di e otro un kompania ta pa 200 mililiter. Anto ora bo saka E kalkulo di kuantu e doshi mililiter su lechi ta kosta pa kada un mililiter ta resultá ku e ta mas karu ku esun ku Lovers. E ta bin sali ora na 91 sèn, apart di e hecho ku e kompañí no por entreg'é friu, e no e por. No, e por. Si e tin dos trùk ta kore rònt, por ta e lo logra esaki. E lo e tin di bai kumpra nan e ora. Anto. Sí, pero e punto na final di dia ta ku e lechi ta e lechi ku GGD for di ses añanan 60 i 1998 wòrdu ratifiká den e Komishon di Evaluashon di Schoolvoeding. Korekto, tampoko no ta kuadra. E lechi tin preservativo, Ossie? Esun di nos no, absolutamente nada. Ok, e ta e mesun lechi ku bo ta manda tambe den e pakinan ku ta wòrdu traha na Kòrsou? Korekto, korekto. Anto mientras tanto. Snack na supermarketnan? Korekto, korekto. E tin preservativo? No, nada, nada, nada. Kuantu tempu E lechi por keda bon den un un refrigerio, ke men den un supermarket ku tin su vriezer pa benta. 21 dia. 21 dia. 21 dia. Ok, anto si e wòrdu mantené bon refrigerá 21 dia. Si bo ke traha un lechi ku ta bai seis luna largu, bosan komo lovers tambe por traha un lechi asina? E ora nos lo tin di bai hasi inversionnan cuantioso den un sistema cu ta UHT, Ultra High Temperature, anto ora nos tambe lo por a hacié. Ok, pero e lechi ta di menor calidad compara cu e lechi awe cu ta bai tur supermarket, toko, tienda, snack, y inclusive ta bai pa e muchanan na den e klasnan di scolnan na Kòrsou? Su balornan nutritivo ta sufri, pasobra dor cu ta ultra high temperature, nan ta sufri y tambe den e empake a traves di tempo tambe nan ta sufri. Ta bon pa trece dilanti cu mientras tanto a bin controla nos, Ministerio di Salud, GGD a bin controla nos y nan a saca un rapport caminda tur cos ta 100% y mas bien nan a encurasha nos pa sigui ke bon trabou. Warda e rapòrt ei bon. Sí, korekto. Pasobra mi ta kere ora bo tin e tipo di astusia di hendenan ku obviamente ta sinta riba un stul kaminda ta manera ta ku parashut nan a kai den dje. Manera presidente Nicolas Maduro a bisa mi na mei ora nos a yega pa entiero di presidente Chavez, e di hay primer ministros y hay paracaidistas. Anto paracaidistas ta esnan ku ta kai di shelu, kai sinta riba un stul pero ku realmente nan no a earn e stul ei pa nan ta sinta riba dje. Y manera bo a bisa awor ate, nan no ta goberná ku e sosten moral, nan no ta goberná ku e sosten di un pueblo. Anto bo ta haña bo ke tipo di situashonnan. Pero pa nos highlight lokual awe ta e importansha dje programa awe, Fundashon Hustisia Sosial su sede ta na Schottegatweg Noord, nèt banda di e muebleria House of Style. Korekto. Ke men si bo ta bin di Biesheuvel, di parti bo ta laga patras di bo Domino's Pizza, bayendo direkshon di Rio Canario, e ta keda na bo man. Drechi. Drechi. Ke men manera bo pasa lus di tráfiko di Biesheuvel, na bo man rèks, kaminda tin e muebleria House of Style, bo ta lori den i bo ta weta, segun mi boso tin e logo riba e edifisio pafó, no? Korekto. Bo ta weta Hustisia Sosial su logo pintá riba e edifisio. Tur djasabra, djawoki padilanti. Korekto. Tin debatenan ku temanan spesífiko. Awe tardi, seis or, inskripshon ta start pa e tema djawenochi. Awenochi e tema ta? Futuro di nos refineria. Korekto. Ingeniero Charles Cooper, señor Oswald van der Dijs tambe ku tabata ta presidente komisario di RDK i tambe di Aqualectra lo t'ei presente. Kenneth Gijsbertha tambe. Tambe a wòrdu invitá. Lo tin un moderadó pa ku e debate i obviamente abo komo pueblo ta liber pa bai den un pais kaminda nos ta trata tur dia di nobo di hasiel e mas demokratiko posibel, bo por partisipá n'e debatenan aki. Siman pasá tabata ta leinan di konsenso. Korekto. Korekto? I pronto lo ta bai tin stage fiho einan, pantayanan i tribunanan pa nos hendenan por sinta, pa mas di mil hende por sinta. Korekto. I segun m'a komprendé e agenda, otro siman ya kaba tin un tema ya kaba asigná. Sí, mi no ta kòrda ta kua ainda. Segun mi ta Banko Sentral. Ah, korekto. Korekto. Ke men, shownan kada tur djasabra, Fundashon Hustisia Sosial ku su sede ayanan na Schottegatweg Noord. Ora bo ta bini di Nieuwe Haven, bo ta lora links pa bai direkshon di Rio Canario, bo ta haña mesora e sede na bo man rèks. Ora bo ta bini for di Biesheuvel, lagando Domino's patras, bayendo direkshon di Rio Canario, E ta keda na bo man drechi. Si bo ta biniendo for di Snipweg, bo ta lora rèks n'e lusnan, bo ta drenta mesora einana. I obviamente si bo ta biniendo for di área di Santa Maria lagando Rio Canario bo tras, bo tin ku hasi un U-turn legal banda di Triniteit College bira bèk drenta sede di Fundashon Hustisia Sosial ku awe nos tin. Osi, bo posishon den e fundashon aki ta? Mi ta e fundador di e fundashon. Os, Oswald van der Dijs, Ossie, mihó konosí komo Ossie van der Dijs, fundador di e fundashon aki i ku tur djasabra, djawoki pa futuro tin debatenan ku ta wòrdu organisá i kaminda pueblo por partisipá ampliamente, libremente, sin ku un dado momento bo ta wòrdu privá di papia lokual bo tin na bo kurason. Korekto. I ya kaba nos a kuminsá krea aliansanan i mobilisá otro otro organisashonnan den nos pais pa yuda kombatí e deterioro general ku ta andando. Tambe nos a kuminsá tambe traha riba e tackle e kultura di miedu renande, yenando nos hendenan ku kurashi i liderato nesesario. I ta bon pa trese dilanti ku nos ta bai tin, nos ta bai, pasobra ki ta pasa ku nos ke hasi distinshon hopi kla den politika i politikeria. Politika ta un kos ku nos tur komo siudadano mester partisipá aktivamente den dje. Maneho. Sí, e politikeria, pero ki ta pasa? Nos hendenan ta wòrdu inkulká ku bo no por hinka bo kurpa den politika, pasobra ta meskla politika ku politikeria. Nos ta rechasá totalmente tur loke tin di ber ku politikeria, pero den politika sí, den tur área, área konstitushonal, área sosial i área ekonómiko. Anto. Ora nos bisa ku nos ta mete nos mes den e den tur e áreanan aki, ta pasobra nos ta bai hasi huiswerk den kada un dje áreanan aki lo tin proyekto. Por ehèmpel, si nos tin un área, por ehèmpel, manera edukashon, lo tin proyektonan ei den. Anto kada proyekto tin un huiswerk ku ta wòrdu hasi, ta hasi investigashon i desaroyo di maneho. Anto ta propagá e maneho ei i ta eksigí implementashon dje maneho. Ke men, mi ta bolbe duna un ehèmpel, manera den e, den por ehèmpel e e e parti djawe di futuro di nos refineria. Basá riba investigashon i desaroyo, nos ta pensa, ey, e maneho mester ta den tal direkshon. Nos ta propag'é i splika dikon, pero tambe nos ke eksigí den, pero eksigí di un forma sano, humilde, pa kos bon tuma lugá. A ménos ku tin ideanan mihó ku nos tambe ta dispuesto di adoptá, pero i lo hasi e denunsianan si ta stroba pa kosnan bon tuma lugá i tambe lo organisá manifestashon. Ke men tur e prosesonan i lo organisá charlanan, konferensha te na ora e kos bon ku mester tuma lugá tuma lugá den nos pais. Korekto. Den tur área. I i ta i nan ta kaminda nos un por bai hasi e kos i nos so nos ta buska aliansanan ku otro organisashonnan den nos pais i tambe ku pueblo en Kòrsou di Kòrsou en general tur hende den nan área di ekspertisio por aportá i huntu nos ta marcha bai dilanti i trese e kambionan ku mester i eliminá tur e kosnan insólito ku ta tumando lugá den nos pais. I asina ta. Presidente di México, Presidente Peña Nieto, tambe a kaba di anunsiá ku ta bai bin reformanan konstitushonal na México. Aparentemente nos ta den un era kaminda tur hende ta dunando, tirando lus riba nan demokrasia ku tin vacuum, tin hiaten, tin tin burakunan den leinan ku ta logra di bèrdat un demokrasia por wòrdu bibí dor di nan pueblo di e manera satisfaktorio. Pasobra e ta birando un ola di sea hendenan den oposishon òf sea hendenan den gobièrnu ku ta realisá ku si no bini reformanan den nan demokrasia simplemente pais no ta logra avansá bai dilanti. Peña Nieto tras di un reforma energétiko ku a dura sinkuenta aña promé ku hende mishi, i ta lokual nos tabata bezig kuné tambe den e kolumna energétiko. Un pais ku a wòrdu sakiá. Pasobra ta esei ta Kòrsou. Pais ta un, Kòrsou ta un pais ku a wòrdu soborná. Pueblo di Kòrsou a wòrdu soborná pa hopi aña ku un pantaya fiktisio ku ta tin hendenan ta pretendé ku nan ta hasiendo e kos korektamente, pero realmente nan tabata bezig ta preparando un pais kaminda ku e basenan fundamental no t'ei. Un kompania di produsí awa ku koriente ku un monopolio di naturalesa ku awe práktikamente ta hür plantanan pa produsí awa, ta hür plantanan pa produsí koriente. E ta hür nan, e no ta doño di nan. Awor aki asta su sentral di telefon a kai afó pa motibu ku nan no a invertí na su momento husto. Esaki esaki ta e korupshon mas grandi ku por sosodé den kontra di un pais i un pais ku tin años largu ta pagando e tarifa mas altu den e region aki. Pero sinembargo e sèn no ta reflehá bèk den e manera ku e kompania aki lo mester tabata ta. Si bo ta tin un tarifa asina aki i bo tabata operando Aqualectra komo bo kompania privá, segun mi ku e tarifa ku bo ta kobra ei, lo bo ta tin ku tin un kompania state of the art. Klaro. No, simpelmente tantu na Kòrsou i na mundu e e Si no drecha e funshonamentu di nos sistemanan demokratiko, simpelmente e no ta sostenibel, e no e no por kontinuá asina, ni na México, ni na Spaña, ni na ningun parti mundu, no por kontinuá kaminda e demokrasia ta un un demokrasia fiktisio, kaminda e nòmber demokrasia ta enserá ku e ta e ta ku pueblo ta partisipá i ta den su benefisio, ke men ku e gobièrnu ta di dje, dor di dje i p'e, i na lugá di esei ta di sierto gruponan ku interesnan meskino. Anto e kos ei no ta sostenibel i e kos ei mester kaba na Kòrsou i otro parti mundu nan ta den nan lucha kaba, pero nos na Kòrsou si mester. hinka speed, step on the gas, pasobra e kos aki no ta sostenibel i definitivamente un kompania manera Aqualectra ku pa años ta tin tarifanan kompletamente mucho mas alto di loke nan ta supos di ta, mester ta tin sèn, e mester tabata un Aqualectra ku ku ta tin filialnan rònt mundu. Korekto. E mester ta dje riku ei, pasobra ta masha hopi sèn e pueblo di Kòrsou i empresanan privá A paga. a paga I ta pagando. di mas i ta pagando. I tarifa wòrdu oumentá kuminsamentu di yanüari, a? E basistarif a haña un oumento di tres sèn. No, ta. No e brandstofclausule, Sí. e basistarif. Sí, ku ta un rèkòrt. Un rèkòrt ta trobe pasobra esei ta hustamente einan tambe mester a hasi masha hopi besparinganan. Inefisiensianan ku tin ku ta wòrdu pagá i ta wòrdu kuidá di no wòrdu resolvé danki na oumento di Ke tarifa. men na lugá di ta trahando pa bira kada bes mas kompetitivo, ta trahando ta sigui daña e capacidad competitivo di nos pais, pero e compañia no ta bay dilanti toch. Y un saludo na nos amigo señor Charles Ferdinand Cooper cu ayera el a haña pa prome bia su cuenta di Aqualectra. Fali, e tabata paga 1300 heldu pa luna na coriente. For di dos luna pasa e tin su panelnan solar riba su dak. Danki na nos bon Dios ku tur dia solo ta sali pòrnada pa mundu. Bo sa kuantu su tarifa, su resibi koriente sali ora aki? Treshen florin. Treshen florin. E ta bai paga su invershon ku el a hasi riba su dak, e panelnan solar, den e próksimo kuater añanan. El a hasi un fiansa. Permití mi, Charles, na mi splika un tiki kon bo a hasi bo kosnan pa e pueblo por komprendé ifonan. El a bai su kooperativa, el a hasi un fiansa. E panelnan solar tin bida, garantia di bida di 25 aña. E ta prefinansiá ku su kooperativa su invershon riba su dak, segun mi ta 35 òf ta 38 mil florin. Anto den kuater aña e ta pag'el e bèk. Kon e ta pag'el e bèk? Danki na lokual e ta spar. Normal e ta paga 1300 na Aqualectra pa luna, awor e ta paga 300, e 1000 florin ei e ta us'el pa paga su fiansa bèk. Ke men danki n'e solo ku ta produsiendo koriente riba su dak, ku trouwens nos tur por, e ta bezig ta paga. Awor, en bes di ku bo tin un kompania manera Aqualectra ta produsiendo koriente a base di energia alternativa o manera e programa nobo ku tin na Scotland, 40 megawatt ku nan a instalá dilanti nan kosta i e mashinnan tidal wave system ku dor di e frikshon di ola ta bai bin, anto e baranan di heru instalá den laman ta move bai bin, anto e ta produsí 40 megawatt. Bo ta maginá bo nos kosta, nos noordkust, ku e mashina aki instalá, 20 di nan nos ta produsí koriente pa 9000 kas. Panel solar riba un vlakte kaminda nos por instalá por ta 10, 20 megawatt di produkshon di solo. Molinanan di bientu ku nos ta yega por ta den 5 pa 6 aña nos ta nos ta mustra nos pueblo ku 50% di lokual nos ta produsí i nos tin mester na konsumo di koriente pa aña, pa dia, nos ta hasiel e 50% a base di energia alternativo. Sourcenan ku no ta mará na fluktuashon di preis di petroli. Bo sa ke esei ke men? Ku nos por rehuvenesé nos ekonomia ku un inyekshon inmenso den nos ekonomia danki na bisa komersio i pueblo di Kòrsou, Chris, komersiantenan, industrianan, e tarifa di koriente p'e próksimo seis añanan, shete añanan ta bai ta un tarifa di 10, 15 sèn ménos ku bo tabata paga ayera, pero e ta garantisá tambe p'e próksimo shete añanan. Anto ta esei ta lokual tur pais na mundu na e momentonan aki ta bezig ta preparando pa nan por afrontá e retonan di futuro. Pasobra un ekonomia no por basa su mes mas riba produkshon di energia, awa. Paisnan ku tin frialdat i mester konsentrá den tempu di wenter pa nan por keinta nan kasnan. Nos, den tempu di kalor, tin ku fria nos kasnan. Esei ke men ku nos tin ku konsumí koriente. Awe, na Kòrsou, nos ta bèk den tempu di realmente di pika piedra. Korekto. Kaminda nos ta bezig ta hür kos di otro pa produsí awa i produsí koriente. Anto refineria Isla, si nos no hasi. invershonnan, modernisashon di nos refineria, nos lo biba e mesun realidat. Korekto. I pasobra e loke sierto hende ta hasiendo, por ehèmpel, si señor Cooper a buta su solar panel ta pagando kandela. Ta meskos ku por ehèmpel nos kompania ku tambe ta generá su propio generadornan, koriente ku su propio generador ta paga kandela. Pasobra ki ta pasa? Nunka bo no por bo no por hasié mas efisiente ku si e tabata wòrdu hasi sentralisá pa un òf mas kompania. Pero pasobra un òf mas kompania ta nan por hasié muchu mas ekonómiko ku bo mes por hasié. Yes, pero aki nan tin 70,000 kas komo kliente. Pero aki nan ta net kontrario. Yes. Abo na bo kas por hasié mas barato ku bo por hasié mas barato e kompania ku tin kurente komo kliente. Ke men ta atrobe ta un di e kosnan insólito i kaminda Mandatarionan, sector priva ta para wak e cosnan ki sucede den nos pais. Esnan cu no a papia nunca o asi, nan tin e diploma di hende cu no ta capacita pa por soluciona ningun clase di problema den e pais aki. Anto esey ta e realidad. No capacita y no tin tampoco e moral pa hacié. No tin e balornan, e balornan y e principio, e compromiso di solidaridad y di cuida bo prohimo, cuida bo pais y cuida Tur bo, tur bo, tur bo hendenan den bo pais i desaroyá tur e potensial den di bo pais. Ta, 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 i ta tristu di bisa pasobra bo no ke, bo, bo, bo lo, lo bo tabata ke pa bo por a uni forsa ku tur hende, pero desgrasiadamente tin poko hende ku ta kana rònt aki riba ku bo no por uni forsa ku nan i bo mester neutralisá e daño ku nan a bin ta hasi i ku por sigui hasi na nos pais. Sigur, sigur. Shownan, Monty a drenta kabes abou den studionan di Radio Mas. El a trese e auto bek. E ta pará riba pasarela, manera Gibi Doran ta yam'ele, di Radio Mas. Sinku florin so so. Bin, nos ta ite seis or di atardi awe i den happy hour tambe Gibi, Dibo, tur hende nan lo ta bezig ta promové sinku florin so so. Bin ranka Bo blachi gana 27 di mart 2014 awor bo auto nobo nobo pa bo y bo famia e ta hunga riba briechi di 27 di mart y bo ta haci sea e casa of bo mes contento cu e premio aki. Sinku florin so so e auto di aña pasa el a keda den Movimento Futuro Kòrsou su bestuur a dicidi Ku un hende, un famia mester gan'ele. Osi, nos ta bai yegando na final, ultimo minütnan. Rekapitulá pa nos awe Fundashon Hustisia Sosial, un fundashon ku a bini pa duna pueblo su oportunidat pa su bos resoná i kaminda bosnan komo organisashon ta duna plataforma pa temanan i personanan ku sa di e tema por bin duna I den debatenan pueblo por informá su mes mas i mas i ta mas konsiente di e maneho real ku tin ku wòrdu yibá den nos pais. El a wòrdu bon bisa? Korekto. I atrobe e promé punto, e tur kos ta kuminsá ku nos pueblo, pasobra ta e pueblo ta esun ku mester tin e kòntròl, e maneho, e destino di su pais den su man. Anto Pa e por tin e destino di su pais den su man, e ta kuminsá ku kada siudadano, kaminda kada siudadano mester take charge, e mester tuma responsabilidat pa su bida, pa bida di su famia i pa e por e ora i tin outoridat moral pa eksigí tambe pa e destino di su pais, pa pa e gobernashon tuma lugá manera mester ta, eksigí na su gobernantenan. Ke men, me, te, un, esei ta un di e kosnan prinsipal ku nos mester kuminsá fomentá pa e ora ei nos por marcha huntu i trese kambio ku mester tuma lugá. Ki ora inskripshon ta start awe tardi? Seis or di tardi. Ki ora e debate ta start? Shete or di anochi. Ki ora e ta kaba? Diesun or nei. Diesun or nei. Shownan, Fundashon Hustisia Sosial sede na Schottegatweg Noord, djis bandi di muebleria House of Style, einanan, plataforma, debatenan, tur djasabra. Siman pasá leynan di konsenso, awe djasabra Refineria Isla, futuro di Refineria Isla. Tur djasabra Fundashon Hustisia Sosial. Nos ta bai sera, nos ta rekapitulá, shownan, djamars awor kuater di febrüari, Ta bai kontra tur hende sinkor di atardi na Avila Beach Hotel, shownan. Abogadonan yu di Kòrsou, Peppy Sulbaran, Chester Peterson i tambe Anthony Eustatius, ku ta di e fundashon Kòrsou Fuerte Outónomo ku tin un basta aña di eksistensha, ku a bin ta sali pa pueblo di Kòrsou, nos tur ku na un dado momento nan ke pa tin rèspèt i nos derechinan no wòrdu trapá, nan derechinan n'e momentonan aki ta wòrdu trapá. Òrdu di abogado, Un abogado di orígen hulandes ku no a burger su mes en den nos komunidat, ku ta neglishá di komprondé kua ta nos prinsipionan den nos kultura, a entamá un kaso kontra Peppy Sulvaran. Djamas awor, nan mester di nos supòrt. Nan mester di nos sosten. Nan por konta ku nos? Ha? O si nan por konta ku nos? Si nos no tei pa nan, ku tei pa nos na momento ku nan mester di nos i nos mester di nan? A yega ora shonnan pa kuater di februari awor, abogadonan ku no tin kabei na nan punti lenga, nos komo pueblo sali duna nos sosten. Avila Beach Hotel, nan ta reuní sinku or di atardi, e reunion paden ta kuminsá seis or, pero nan ta ferwagt tur hende na nan Sinku or di atardi, kuater di februari awor djamars, ayanan na Avila Beach Hotel, señora Maria Samson, di kurason nos ta manda for di studionan di Radio Mas, henter e team di Radio Mas, Gibi Doran, señora Natalie, ku mawete ta kana rònt ei, Provence, Elgin Provence ku ta kana ku bril ainda, wowo ta snòk snòk será, di e team di Radio Mas, di e team di Un Mihó Kòrsou ta posibel, nos ta manda for djakinanan. Un pabien di kurason, 108 aña bibá riba e pais aki i mi sa sigur ora mi puntr'el aki ratu, ora nos bishit'el i dun'el un bras i un sunchi, puntr'el e kua ta e sekreto, e ta bai bisa mi, Schotte, biba felis. I ta bèrdat, tur hendenan ku ta yega e edatnan aki ta bisa bo, biba felis. Un mihó Kòrsou ta posibel, shonnan, pero no bou di e sirkunstanshanan aki. Mester bini un reforma. I nos ta sigui kolektá firmanan den barionan di Kòrsou. Nos no ta stòp te ora nos yega fin di aprel, ku ta na momentu ku e kampaña di reforma ta yega su final pa kolekshon di firma i nos ta drenta den fase tres. Awoki nos ta den fase dos. Fase dos ta, manera nos a bisa aña pasá, nos ta drenta bario pa bario, kas pa kas, Kolektá bo firma pa nos huntu komo suidadanonan den e pais aki kambia nos pais. Ossie, danki awe pa kompartí nos Un placer. ku nos e programa aki. Awe nochi Fundashon Hustisia Sosial aya na Schottegatweg Noord ban di Muebleria House of Style bo ta haña bo ku un debate riba futuro di Refineria Isla. Chris, e auto. Laga nos sera ku e auto. Shonnan, nos ta ite seis or di atardi. Sinku florin so so. Elgin, bo a kumpra bo lot? Kla? Elgin di te tin e number ganadó. Shonnan, danki. Felis dia. Ami ta Gerrit Schotten. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nuebor pa diesor, tur djaweps di ochor pa nuebor i tur djasabra di ochor pa nuebor di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel.